Dai hpe yu ga nga yang e, langai gaw, ndai kaw e yu ga nga yang ki si re majaw, si ngu mu sai. Masum gaw, masum nga yang hkyi i re majaw, nang kaw i ngu ka dat sai. Anhte ni manga gaw baw re i nga yang, manga gaw ki G, dai majaw alphabet gaw G. Ndai nyem ai langai hte tsaw ai langai gaw si sha re majaw, dai hku ka dat sai. Ndai ba hta gaw ki si rai nga nga na anhte mai sawn ai hku re. Ya ndai kaw bai yu ga nga yang, ndai ka tawn ai L ngu ai gaw anhte ni hpa baw hpe tsun ai i nga yang, ndai lapai lata hpe tsun ai hku re ai. Ya ndai R gaw hpa baw tsun ai i nga yang, lahkra lata hpe tsun ai re ai. Ok, ndai gaw, ndai ting hpe yu ga nga yang gaw, ya anhte shaman na matu exercise nambat langai ngu masing da ga. Ok, ndai kaw e, ndai tuba kaw bai yu ga nga yang, nambat lahkawng gaw hpa baw hpe tsun ai i nga yang gaw, D nawk hpe tsun ai re majaw, alphabet gaw D. Mali hpe yu ga nga yang gaw, anhte ni hkyi F byin ai re majaw, F. Ndai kru gaw hpa baw re i nga yu ga nga yang, A gaw kru re majaw, A. Ndai lahkawng gaw, ndai lahkawng hte ndai lahkawng gaw wa bung ai majaw, anhte ni D. Dan jang gaw, ndai tuba gaw anhte ni chord hpe yu ga nga yang gaw, D minor, ndai one bar gaw ki C nga, anhte ni chye ginhka taw sai. Ok, ndai 3, 5, 7, 3 nga gaw, 3 nga jang gaw anhte ni E, ndai kaw ma maram dat na, 5 nga jang gaw anhte ni G, 7 nga jang gaw B, ndai 3 gaw bung taw, ndai gaw E minor. Ndai gaw F, ndai gaw A, ndai gaw C, ndai gaw F, dan jang ndai gaw key F. Ndai gaw anhte ni G, ndai gaw B, ndai gaw D, ndai gaw G, dan jang ndai gaw key G. Key G rai sai. Ndai gaw bai matut yu ga nga yang, ndai gaw A, ndai gaw C, ndai gaw E, ndai gaw A, dan jang anhte ni, ndai chord gaw A minor, ndai gaw B, ndai gaw D, ndai gaw F, ndai gaw B, dan jang ndai gaw B dim. Ndai gaw C, E, G, C sha re majaw, ndai gaw octave C re majaw, ndai gaw key C. Ok, anhte ni ndai note ni hpe yu na ndai hku, alphabet hpe ndai hku ka dat ai. Lang mat na note ni gaw ndai quarter note rai nga ai. Quarter note a manu gaw ndai rai nga ai, 4/4 a matu yaw. Ok, lata hpe yu ga nga yang gaw, lata masat ai, lapai lata mi rai rai, lahkra lata mi rai rai, ndai letma hpe gaw tit, letnyu hpe gaw nit, yaw, lethkale hpe gaw tone, ndai letdajoi hpe gaw le, letdan hpe gaw nga, lata masat da ai nambat ni gaw dai hku rai sai. Kaw mung LH ngu ai gaw lapai lata hpe tsun mayu ga rai, ndai RH ngu ai gaw ndai right hand i, dai hpe tsun mayu ga rai sai. Ok, anhte ni lapai lata masat da ai hta e, ndai ntsa na wa hpe dum na hkrang, dai ni kanan she n bung wa tim dum wa hkrang gaw, ndai exercise 1 a matu gaw, ndai lapai lata mying ndai hte sha dum na, manga, masum, lahkawng, langai, dum na hku re ai, ndai ni hpe. Ndai lahkra na matu mung, anhte ni langai, lahkawng, masum, manga hte e, anhte ni dum na hku re ai. Lapai lata na matu, note gaw C, E, G, C. Left hand hkrang gaw manga, masum, lahkawng, langai. D, F, A, D, D minor htawt sai. Lata hkrang gaw manga, masum, lahkawng, langai. E, G, B, E, E minor htawt sai ga re. Manga, masum, lahkawng, langai. F, A, C, F. Manga, masum, lahkawng, langai. G, B, D, G. Manga, masum, lahkawng, langai. A, C, E, A, A minor htawt sai ga re ai. Manga, masum, lahkawng, langai. B, D, F, B. Manga, masum, lahkawng, langai. C, E, G, C. Key C octave bai du masai. Manga, masum, lahkawng, langai. Right hand na matu, C, E, G, C. Key C. Lata hkrang gaw langai, lahkawng, masum, manga. D minor bai htawt na, D, F, A, D. Langai, lahkawng, masum, manga. E minor bai htawt na, E, G, B, E. F bai gaw dai rai sai. Langai, lahkawng, masum, manga. F bai htawt na, F, A, C, F. Langai, lahkawng, masum, manga. G bai htawt na, G, B, D, G. Langai, lahkawng, masum, manga. A minor, A, C, E, A. Langai, lahkawng, masum, manga. B dim, B, D, F, B. Langai, lahkawng, masum, manga. Octave C, C, E, G, C. Langai, lahkawng, masum, manga. Lata lahkawng ga hte e, dai exercise 1 hpe e shaman na. Okay, exercise 2 de bai matut yu ga. Ndai exercise 2 hta gaw left hand hta e, anhte ni, ndai left hand ting lang ai gaw, quarter note hpe lang ai. Hta hpe lang na me e, ndai right hand na matu gaw, anhte ni whole note sha lang ai. Yaw, whole note, whole note na matu gaw, one kalang sha dum ai. Ndai wa gaw, langai, lahkawng, masum, mali nga yang, mali lang ting dum ra, ndai wa gaw kalang sha dum taw ai ga. Okay, ndai gaw yu ga nga yang e, left hand gaw 1, 3, 5, 1, myit na hku, myit na note ni sha re ai. Yaw, C, D minor, E minor, F, G, A minor, B dim, C, ndai ni sha re ai left hand na matu gaw. Right hand na matu gaw, anhte ni ndai hku shai ma wa, ndai hku shai ma wa lachyum gaw, anhte ni 1, 3, 5, 1 nga hpe, anhte ni gaw, ndai shi na, ndai right hand hkrang hte e, 1, 2, 3, 5 nga hpe e, kalang mi dip na hku rai nga ai, ndai left hand gaw n galai shai ha myit na hku dum taw na, okay.